Seki vedir ki laverite mo lakaz ti ante ladernie fwa. Fuck! What is up guys and how's it going? My name is Chris and this is Chris Production. Bon, zordi, zordi, pa zordi. So recently I just hit 500 subscribers and I'm very thankful for this. So if you're watching this right now and you're not subscribed yet, please consider subscribing, 'cause now my next goal is to hit 1000 subscribers. I know we can do it, I know we can. So, avan nou koumans fer sa video la, mo ti ena pas enn mesaz, dir mo kamarad bon aniverser, bon aniverser a twa, si to pe get sa, obviously. To ti koumans oubliye tan, oubliye tan, mwa. To kapav amiz twa kouma to anvi, se pa vinn fer to ninport apre. Bon. Mo kone ki to pe dir. I'm looking very sleepy. I'm not just looking sleepy, I'm sleepy 'cause I just woke up just to do this video for you. You see, I'm devoted for my subscribers. Actually, it's 2 er dimatin la, ek mo leve zis pou fer video la pou zot, donk zot kone ki bizin fer, subscribe, tousala. Bon, mo pe mari kriye, mo pe mari patine, se pa ki zafer, selman sa video mo pou al fer la, sa zwe mo pou fer la la, li mari, mari extra danzere. Mo lir bann artik lor Google ki dir ki ena dimoun zot lakaz inn res ante, sa koz fer sa bann kalite zwe la. Kouma zot pe remarke, mo met mo t-shirt Bondie tou pou diab pa kas mo fes. So, wish me luck, guys. Bon, pou zot, mo kone mo pa'nn gagn letan explik zot bien ki pou deroule dan sa zwe mo pe al fer la la. Aster mo pe koumans explik zot. Basically, net to bizin alim enn labouzi pou invok enn lespri. Fuck, li pa alime. To bizin alim enn labouzi, apre poz sis kart isi, sis kart la avek sis kart sa kote la. Sis parski li enn sif inpe malefik. Apre to bizin poz enn kestion, to pas to lame lor bann kart la. Kouma to santi enn zafer, net to lev kart la, to gete. Donk, si to poz enn kestion, apre to lev enn kart ker, li sinifi ki lespri la inn reponn twa wi. Si to lev enn kart tref, li reponn twa non. Si to lev enn kart karo, li dir twa kapav. Si to lev enn pik, li dir twa li pa kone. Ale, nou koumans zwe la. Bon, mo pa pe kone kouma sipoze filme ek enn lame ek montre zot sa touzour. Be mo poz kamera la la. Bon, bann la dir pa bat kart aswar, parski enn move zafer sa. Be, ok. Mo pa pou bate. Mo pa pou bate la, hein. Bon, to sipoze poz sis sa. Sis isi. Avek sis dan kwin la. Vinn la zot. Isi bien la, ena sis isi. Zot trouv pa premie la, ena sis isi, sis la avek sis la. Mo sipoze poz enn kestion, apre pas mo lame lor bann kart la. Kouma mo santi enn zafer, mo vir kart la, lerla sa mo repons. Kouma mo dir zot ker la, ker vedir wi, tref vedir non, karo vedir kapav, pik vedir mo pa kone. Bon. Eski sa zwe la enn zwe laverite sa? Eski laverite mo bann kestion pou gagn so repons? Ale. Pas mo lame lor la, depi mo santi kiksoz. Nanye. Nanye. Ah. Ki sa? Sa kart la. Pik. Pik vedir mo pa kone. Ok. Mo'nn demande si sa zwe la laverite ek mo bann kestion pou gagn so repons. Zwe la inn dir mwa li pa kone. Ok. Le problem ar sa, e sak kou to bizin bat kart la, sa enn problem la. Eski vremem ena enn diab ki kontrol sa zwe la? Eski bann kestion ki mo pou poze, enn diab ki pou reponn mwa? Ankor enn fwa, zot, leker vedir wi, tref vedir non, karo vedir kapav, pik vedir mo pa kone. Ek mo demande aster la la, si laverite ena enn lespri ki pe reponn mwa, swa sa zwe la zis fos. Bizin enn kart ki lao li, to sorti enn lot fason, to amenn, koumadir. E to fini kote to lev li, kote to lev li, samem repons. Samem repons zwe la inn donn twa, anfet, pou to kestion. Parti isi. Parti isi, ou sorti enn kiksoz la, koumadir. Mwa, eleman, mwa, nek fer. Ki roule la? Koumadir, enn zafer statik. Bann ki, pa kone mwa. Bon, lev kart la. Ker. Vedir wi, savedir, laverite, ena enn lespri dan sa zwe la. Ok. Zot kone, kapav zis pou teste si zwe la laverite, mo pou zis demann li si vremem mo apel mo nom, si vremem mo apel Chris. Zwe, eski vremem mo apel Chris? Zis pou teste si zwe la laverite, sa enn badinaz, enn arnak sa. Si sa vre la, mo pou inpe freak out parski inpe bizar, se mwa, hein. Isi, enn tigit isi, enn tigit isi, isi, ant sa de la. Eski vremem mo apel Chris? Ker. Wi. Vremem mo apel Chris. Donk, sa zwe la laverite. Bon, sis partou parey. Ki kestion mo kapav poze aster? Wi, kestion ki mo kontan poze, parski laverite mo krwar sa. Eski mo ansien lakaz ti ante laverite? Anfin, mo ti pe feel li ante, eski ti ante laverite? Nou get enn kou ki arive. Get enn kou kot mo santi sa zafer la. Wi, isi, mo santi enn zafer koumadir so isi. Get enn kou, mo demande si mo lakaz ti ante, mo ansien lakaz ti ante. E, ker zot, ker. Kaka fane, ti kone, an? Mo lakaz ti ante. Ker vedir wi, an? Merd, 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 merd. Mari gro frison mo pe gagne la, wow. Tchou. Bon, nou refer mem zafer ankor, zot poz 6, 6, 6. Enn, de, enn, de, enn, de. Zwe la pa fer per li, selman ziska koumadir kapav kan to alim enn labouzi, to koumans trap kart aswar. Met twa dan enn lot mood sa, koumadir to koumans gagn per la. To koumans get deryer twa, atansion, koumadir kapav kiksoz pe get twa zwe zwe la. To koumans pa get dan kamera, atansion, koumadir kapav to dan lekran, to trouv enn lot zafer, to trouve an vre. To koumans get dan laglas, sa la, koumadir, atansion, to trouv kiksoz ki pa bizin. Mari beze, mari beze. Bon. Eski enn zour mo pou ariv 1000 subscriber, swa plis? Ale. Pas mo lame depi mo santi kiksoz. Pas mo lame ziska mo santi kiksoz. Isi. Ki, mo pa kone ki deroule, selman kan pas lame lor la, pa santi nanye, koumadir, zis lor enn kart spesial ki to santi kiksoz, koumadir, kot par exanp la, mo santi koumadir enn soz, enn zafer lema, koumadir. Lor okenn kart ou pa santi sa, zis isi, la pa nek fer. Pik. Zwe la inn dir mwa li pa kone. Li pa kone si enn zour mo pou gagn 1000 subscriber. Li ase vre parski ninport kisannla pa ti pou kone, pa kone si dimoun pou interese pou enn video sa, non. Ok. Bon. Mo bizin rebat sa la. Atann, atann, atann. Zis gete si zwe la laverite, swa li enn arnak ki dimoun inn invante, ha, kouma laplipar bann zwe per, anfet. Bon, zis mo anvi kone si laverite, ha, mwa. E ena sis partou. Trwa, sis. Bon, ki kestion mo kapav poze aster? Mo ena lexame pre la, eski mo pas mo lexame? Ok, nou koumans pas nou lame lor la. Non, nie. E pa bliye zot, ker vedir wi, tref vedir non, karo vedir kapav, ek pik vedir mo pa kone. Bon, sa finn zafer par la. Non, isi sa kart la, sa vedir pik. Sa vedir pik, anfet. Pik vedir mo pa kone. Zwe la pe vre, parski laverite, mo demande si mo pas mo lexame. Laverite, pa kone, personn pa kone si mo pas mo lexame. Bon. Nou koumans rant dan bann zafer serye aster. Nou koumans koz bann kestion bien per, bien tou zafer la. Eski aster la, pou lemoman, mo tousel dan mo lasam, swa ena enn lot zafer ar mwa? Mo lame pe tranble akoz mo pe gagn per la, bize. Anfet, kestion la zis, eski ena enn lot zafer ar mwa dan lasam la? Pe get mwa zwe sa zwe la. Wey, isi. Isi, enn zafer koumadir apar. Ker zot, ker. Ena enn zafer ar mwa dan lasam la. Ey, ariv isi sa. Get sa, get sa, gagn frison. Bon, mo rebat sa, mo rebat sa vit vit. Bon. Sis, sis partou parey. Sis isi, sis isi, sis lot kote. Bon. Eski sa lespri ki kontrol sa zwe la, li enn move lespri e li kapav fer mwa dimal? Ankor enn fwa, zot, ker vedir wi, tref vedir non, karo vedir kapav, ek pik vedir pa kone. Ah, isi. Sa kiksoz isi. Ki li pou dir mwa, lespri la move, pa move? Ker zot, ankor ker, lespri la move. Fouf, ki mo pe fer, ki mo pe fer? Ey, lor la, mo pe gagn mari frison tou. Kontign gete la zot, hein. Ki kestion mo kapav poze aster? Wey, mo lir ki kan to zwe sa zwe la, to lakaz resante pou enn ti moman. Mo anvi kone si laverite la. Eski kan mo pe zwe sa zwe la la, mo lakaz pou ante? Mo sa, nanye. Nanye. La, bizin kontrol li, hein? Bizin enn zafer isi. Wey. Kouma lema, lema, kifer sa? Wey. Ki kestion mo poze? Wey, mo dir, eski mo lakaz pou ante apre mo zwe sa zwe la? Ankor enn fwa, zot, ker vedir wi. Anfin, zot deza kone, depi aster, depi taler mo pe dir sa. Ker. Mo lakaz pou ante sa zwe la. Ki mo fer zot, mo koumans zwe la, sa va aret li la. Bonzour zot tou, mo pa resi fini video la yer, zordi mo fini li, parski mo ti aret filme, mo ti fer review footage, enn ti pe mo pe gagn somey. Apre ti ariv tro tar, ti finn ariv 3 er, 3 er 30 par la. Mo ti pe gagn mari somey, bon. Bann la shoutout pou fer la, get zot non la. Mersi. Si zot ena shoutout, zot kapav subscribe, like sa video la, ek demann mwa shoutout anba, mo fer shoutout pou zot dan mo prosenn video. Pou le moman, bye bye. Mersi finn get sa video la. 500 subscribers! Ou ti anvi vinn mwa, mwa mo tro pwisan. RM comeback, pena zis disan. Met mo zafer, napa donn letan. An nou pase miz, nou pa bizin legan. Ou ti anvi vinn mwa, mwa mo tro pwisan.